Эжваысь уна челядя семья босьтіс оланін ньӧбӧм могысь сертификат. Казьтыштам, выль личӧдъяс вынсьӧдісны регионса юралысьлӧн тшӧктӧм бӧрын. Выль патераӧ тӧрасны ставныс. Ыдждаыс сылӧн 127 квадрата метр. Семьякӧд аддзысьліс менам уджъёрт. Без тебя кино, без тебя несчастье, без тебя тоска, сердце рвёт на части. А с тобою я забываю беды, забываю боль, ты моя победа. Керкаын шоныд да бур. Бовтрюк семья медым абу на ас патераын, а пасйӧны нин новоселье. Воысь унджык чередын со налы урчитісны сьӧм выль оланін ньӧбӧм могысь. Артмис тайӧ республикаса юралысь индӧд серти. Владимир Уйба тшӧктіс социальнӧя отсавны уна челядя семьяяслы. Бовтрюкъяслы юкӧма 10 миллион 400 сюрс шайт. Буквально несколько, можно сказать, Кык вежон сайын миянӧс корисны администрацияӧ, висьталісны, мый сетасны сертификат оланін ньӧбӧм вылӧ. Эмӧсь на, дерт, мукӧд юалӧмъяс. Регыд ставсӧ венам. Семьяын батьыс мастер, дасьтӧ кучикысь киӧн вӧчӧмторъяс. Сылӧн гӧтыр вӧвліс Кагульничаын, ӧні гортын олӧ челядькӧд. Медся ичӧтыслы 2 арӧс, ыджыдыслы 12, квайт челядь. Выль нёль патера, 127 квадрата метра пасьта оланінын места тырмас ставныслы. В каждой комнате у каждого ребёнка будет своё. Быд жырйын быд кагалӧн лоӧ аслас эмбур, кӧлуй. Ми та йылысь мӧвпалам. Патера кузя став документъяс кырымаласны апрель помын нин, а сэсся позяс и выль оланінӧ вуджны. Ксения Мишарина, Роман Боровиков, «Юрган», Эжва район.